ถ้าผมวันนี้สอนแล้วพูดเร็วก็บอกด้วยนะครับ ผมเพิ่งซัดกาแฟไป2 ช็อตมันจะมี variation ที่อาจจะพูดเร็วได้งั้นเดี๋ยวรอเพื่อนๆเดี๋ยวนะ มีอะไรสักอย่างในแชทผมเห็นที่นะครับอ๋อโอเค recording start อ่ะเดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเกี่ยวกับกันบ้านเนาะเดี๋ยวเราคุยกันท้ายคาบแล้วกันเดี๋ยวผมขอหาแต่เหมือนคนยังไม่ครบรออีกสัก5 นาทีแล้วกันโอเคไหมครับแล้วเราเริ่มด้วยการเบรก5 นาทีเพราะเราคุยเรื่องกันบ้านมายาวมากเริ่มด้วยการเบรก5 นาทีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันขอรบกวนน้องๆช่วยส่งลิงก์ของวิดีโอสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมครับเพราะว่ามันเวิร์กแต่ว่าผมได้แค่ลิงก์ของวิดีโอสัปดาห์2 สัปดาห์ก่อนหน้าถ้าสัปดาห์ลิงก์ของสัปดาห์ที่แล้วออกแล้วรบกวนส่งให้ผมนิดนึงทางอีเมลเหมือนเดิมเลยจะขอบเป็นพระคุณมากครับพอดีอาทิตย์ที่แล้วเหมือนคนที่อัดไม่ใช่ผมอะครับผมไม่ได้เป็นคนอัดคราวที่แล้ว ผมก็เลยเข้านั้นไม่ได้ เดี๋ยวผมลองไปถามพี่แอดมินดูว่าผมทำไม่ได้ไหมกัน ครับ แต่ว่าถ้ามีน้องคนไหนได้ไปดู YouTube playlist ผมยังอ่ะ อ๋อเข้าไปดูแล้วครับ คือจริงๆอ่ะมันมีคลาสเดียวกันที่ผมสอน TG เทอมนี้เลยเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะนำก่อน1 เลคเชอร์เพราะว่า TG มันเริ่มก่อน1 เลคเชอร์อ่ะจริงๆอันนั้นน่ะดูได้เหมือนกันมันเป็นเนื้อหาเดียวกันเลยจริงๆแล้วเอ่อถ้าถ้าจะไปดูอันนั้นก็ได้แต่เดี๋ยวผมไปคุยกันว่าลิงก์ของสัปดาห์ก่อนหน้าอยู่ตรงไหนเนาะเอ่อส่วนต่างอย่างเดียวก็คือในของวิสเทคโอ้ขอบคุณครับน้อง น้องพารากรรบกวนส่งไปในอีเมลผมได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวพอเรา wrap up session นี้ผมก็จะลิงก์นี้มันก็จะหายไปอีกรบกวนนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์เข้าได้ไหมครับถ้าเข้าไม่ได้จะได้อัปโหลดขึ้นไปทางอื่นไม่แน่ใจว่าเน็ตเวิร์กมันห้ามเข้าหรือเปล่าเนี่ยผมลองอยู่เหมือนกันอุ้ย forbidden ผมส่งเป็นทำเป็นอีกลิงก์หนึ่งไปให้ครับขอบคุณครับขอโทษด้วยน้องๆทุกคนรบกวนเลยเพราะว่าผมไม่สามารถ access ได้โอเคงั้นเดี๋ยวอุ้ยอันนี้อันนี้มีติ้งสำหรับวันนี้นี่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ของอันแรกที่คุยเรื่องการการบ้านครั้งหนึ่ง เรื่องการบ้านนะเดี๋ยวลองดูว่าของ access ได้หรือเปล่า ครับ แต่ว่าผมมาช้านิดหน่อยผมเลยอัดได้ไม่ทันเดี๋ยวไงถ้าไม่เป็นไรอาจารย์ไม่เป็นไรก็เข้าเดี๋ยวไม่รู้ครับเหมือนกันว่ารอบที่แล้วน้องเขาส่งลิงก์ยังไงอ่ะมันโหลดได้อะแต่อันนี้ผมโหลดไม่ได้ Forbidden อีกแล้วเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเดสก์ท็อปที่บ้านดูอีกทีหนึ่งถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะขอรบกวนน้องๆส่งมาให้หน่อยผมจะได้โหลดขึ้น YouTube ครับเดี๋ยวอันนี้ผมลองส่งผ่านอัพลงได้ก่อนแล้วก็ค่อยลงกันขอบค่อยส่ง คุณมากเลยครับอาจจะต้องรบกวนอัพลงไดรฟ์ก่อนทีหนึ่งใช่เออ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามเพิ่มมาได้ถ้าอีเมลแล้วผมตอบช้าก็อีเมลมาอีกรอบเลยคืออย่าเกรงใจมากถ้านานแบบหนึ่งนี่จนนันพุหน้าใช่ครับเนตนาน อะไรนะครับถึงเมื่อกี้คือเป็นคำถามหรือเปล่าผมพยายามเข้าใจคำถามอยู่บิมถามคือว่ายังไงนะครับงานแบบนี้จนนันพุหน้าใช่ครับเนตนานอะอะไรนะครับผมฟังแล้วผมไม่เข้าใจนันเพิ่มหน้าหนึ่งเอ๊ะพิมพ์คำถามมาได้ไหมครับผมจับใจความไม่ได้ขอโทษที โอเคอ่า
ระหว่างที่ทุกคนเงียบกัน ตอนนี้เรามากันครบหรือยังวะน่าจะเกือบครบแล้วเนาะอ๋อกันบ้านแลบ1ก็ส่งใช่ครับทำทันกันไหมจะให้เลื่อนหรือเปล่าถามคำตรงๆเลยเอางี้เลย ถ้าเลื่อนอีกหน่อยนึงแล้วแล้วถ้าใครทำทันภายในพุธหน้าผมให้เป็น extra credit จะดีกว่าไหมทุกคนไม่มีความเห็น มียกตามซับ1 คนอ่ะมีใครอยากได้โซลูชันนี้บ้างโซลูชันนี้เดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวเขียนให้ดูassignment เนาะถ้าส่ง on time ก็คือสัปดาห์หน้าวันที่8เนาะวันที่8ได้10% extra credit เลยอ่ะจัดเต็มได้ extra credit 10%ถ้าส่งภายในวันที่15จะยังโอเคอยู่ผมเลื่อนให้วีค1โอเคไหมครับ10 September คือใช้ late day ฉะนั้นคือใช้ late day โอเคเนาะโอเคเนาะถือว่าแฟร์สำหรับน้องๆที่เริ่มงานแล้วกันเอ่อไอตัว paper reading ผมขอไม่เลื่อนอะไรแล้วกันอันนั้นมันไม่ได้ยากมากมันแบบค่อนข้างจะชัดเจนอะแล้วอ่าน1 อันแล้วก็เขียนรีวิวเนาะเอ่อต้องขอบคุณน้องที่ส่งมาเมื่อคืนผมเช็คมีส่งมา3 คนเร็วมากแล้วก็เขียนได้ดีเลยแหละแล้วเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ให้เอ่อตอนทุกคนส่งครบสัปดาห์หน้าผมจะส่งคอมเมนต์ให้ทุกคนแหละว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมขอลองพยายามต่อจอนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าต่อจอได้ผมจะได้อ่านแชทง่ายขึ้นพอดีวันนี้ผมอยู่ที่จุฬาไม่ได้อยู่ที่บ้านเอาจอมันก็ไม่เวิร์กโอเคไม่เวิร์กนะครับเดี๋ยวผมอาจจะสลับเข้าสลับออกตัว text กับแชทนิดนึงแต่รอบเนี้ยผมต้องขอบอกเลยว่าผมจะอ่านแชทได้สู้รอบที่แล้วไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีอีกเครื่องนึงมาอ่านแชทเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอยากรู้ว่าผมต่อด้วยมือถือได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองต่อเข้า Microsoft Teams ในมือถือนะครับเผื่อผมจะได้เอาไว้อ่านเอาอันนั้นมาไว้อ่านแชทเผื่อน้องๆมีคำถาม เหมือนจะได้เหมือนจะดูแชทได้น้องคนไหนก็ได้รบกวนพิมพ์เข้ามาในแชทหน่อยครับเทสอะไรก็ได้โอเคเยี่ยมมากงั้นเดี๋ยวผมจะมอนิเตอร์แชทโดยอ่านบนมือถือเนาะเอ่อแล้วก็ถ้ามีอะไรถ้าเปิดไมค์ถ้าเปิดไมค์ได้ก็ดีถ้าเปิดไมค์ไม่ได้พิมพ์ในแชทเนาะหรือโวยวายนิดนึงถ้าผมมิสคำถามนั้นไปเลยเนาะ อย่างแรกที่เราบอก assignment นี่คือไกด์ไลน์ใหม่สำหรับ assignment 1ผมให้เพิ่มอีก1 week แต่ถ้าน้องคนไหนทำโดยส่งภายใน deadline แรกได้เนี่ยผมจะให้ extra credit 10%โอเคนะครับเดี๋ยวจะเริ่มสอนกันแล้วเดี๋ยวผมขอ switch ภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อน Alright, so let's actually go through the next step, right, on how to design the processor, right? In assignment 1, you are basically working on a code that allowed you to simulate, right? Simulate what a single cycle architecture is doing. And earlier on, we basically kind of discussed how to go through the assignments. If you still have questions, we can do it again at the end, right? At the end of this lecture, I think we'll have about 30 minutes of time that we can cover what the heck should we do for assignment 1 to make sure it's complete, right? And I want to kind of like proceed by going through the review of the last lecture, right? And here's the review.
we talk in lecture 2, we talk about what's the difference between ISA and microarchitecture, right? And the key difference is the ISA kind of define these are the list of commands that the hardware can understand. If the programmer uses the command, it's guaranteed to work based on the command's description. Basically, it's just define what you can do from the programmer point of view. The microarchitecture is the hardware that allows the circuit to perform the command. Right? It is the implementation of the command on the hardware. So your microprocessor is basically ISA plus the microarchitecture. Right? This basically becomes the interface between the software that you're writing, the program, right, and the circuits that you have that you buy from the Intel CPU, AMD processor, or ARM processor, right? And we talk about what goes into the ISA, right? There are two elements of the, actually there are two main big things that goes into the ISA. The first thing is probably most important. We, as a programmer, right, we want to be able to command the computer. So we need the instruction. We need to be able to add, subtract, multiply, load, store, or jump from one place to another. Let's say you have if else or for loop. You should be able to jump around in your code. Inside the instruction, it needs to have the opcode, which basically tell you what is this instruction. It should have the addressing mode, how many registers are involved in the instruction. What's the data type? Is it floating point or is it integer? What's the instruction type? Is it compute, load and store, or control, right? And what's the format? Format is like, okay, if you see this particular binary value, it means you're adding two numbers. If you see another different binary value, you are subtracting, right? And the condition code, does the previous instruction result in a negative number, 0, or something else, right? Then it also need to specify how are you going to manage DRAM, right? So let me ask you this curiosity question in case someone thought about it before, right? Anyone ever thought about like, I buy memory, right? You buy DRAM, you plug it in the motherboard. Have you ever think about how the computer manage that? Like how do you actually manage this 4 gigabytes of data or 8 gigabytes of data or 16 gigabytes of data? How does the OS manage everything to make sure every program can run and they can't really talk and look into some other people's data, right? So let me ask you one more question. What would happen? What would happen if one program can somehow peek into another program's data? Is that a bad thing? It's a bad thing, right? So yeah, so thanks for replying. So that's also defined in the ISA, what's possible and what should not be done. And then the operating system, along with the hardware, kind of work together to apply this, right? What else? Calls, interrupt, and exception handling. This is like a common things that happen in your program, but it is something that kind of like sometimes it happens, sometimes it doesn't happen, depending on the condition. How many people write a code that divides by 0 by accident? How many times you did that? I mean, I did it a lot, right? So many people here, I guess you might have done it once in a while, right? Dividing by 0 or doing things that would cause exception, right? How many people write C code and get a seg fault? Do you guys know what is, have you seen seg fault before, segmentation fault? When you write C program? Yes, I did it in the assignment. I think I accessed the wrong memory. Yeah, so basically, is that a good or bad thing? So is it good for the computer to be able to yell at you like, hey, segmentation fault, you're trying to access
a memory region that you do not own, right? That's a good thing. Imagine this. Without segfault, imagine you have a house. But anyone can walk into your house and look at every corner of your house. Is that a good thing or bad thing? That's a bad thing, right? Because you want your own privacy. You want to be able to have your own privacy inside your house. The program is the same way. It holds your data. So it should be able to protect someone else from trying to access it. Whenever you have segfault, most of the time it happens because your program try to access someone's data that you should not access. The ISA would actually determine how to protect us and raise the segfault, right? It would have access control, priority, and privilege, right? Things like what should be the priority of the printing job versus, okay, let me ask you this question as well. Which one is more important between the process that run Dota 2 that you're playing right now and another process that handle you just print something on the printer? Which one is more important? Dota 2 or printer? I guess to evaluate the importance, right? Let's say I delay one process for 1 more second. Which one is creating more impact? Should I, yeah, Dota 2, right? If I delay my command for 1 second, what's likely to happen? Yeah, you can lag, right? And if you're in a fight, you die. so and that can be bad for the user. What if I delay the printing job for 1 second? Would anyone care? Like, do I get it right now or do I get it 1 second later? Will anyone care? No one would care, right? Most of the time, no one would care because by the merit of you walking to the printer alone, you can delay it by 1 second. It's fine. So the priority would tell us which process is more important so the OS can apply the correct scheduling, right? It also have things like how do you manage I/O, how do you mount the storage devices, how do you mount the network interface, and all those things. It will also have threat management and power and thermal management, right? And in general, right, ISA or the states of your program is visible to the programmer if they are specified in the ISA. If I say something in the ISA, like, okay, these are the registers that you can access, the programmer can see the value, the programmer can access and write and overwrite that. Things like program counter, memory, or the name of our register, right? Programmer can directly see and handle these values. Then there are also states that are not visible to the programmer. These are called the microarchitectural state. These are what we're going to cover from today onward. These are the fancy hardware tricks that we apply to make sure your program is faster and faster and faster, even though it's the same ISA, right? How old is x86? Can I ask you this? How old is x86? Anyone has a rough estimate? The one that Intel and AMD is using for the ISA. It's more than 30 years. Thank you. Yes, it's more than 30 years, right? Is your CPU faster over this course of 30 years? If you compare your CPU, right, from year 2000 to right now, which one is going to be faster? Which one do you want? A 2020 CPU or 2000 CPU?
you are likely to enjoy using the 2021 CPU more, right? Because they're going to be faster, even though they use almost the same ISA with some extension, obviously. But the ISA doesn't change a lot. We change these microarchitecture. We change the hardware to make your CPU faster. Your hardware is going to perform better, right? So here are the basics. Think of it as ISA is like a method to command our computer, and the microarchitecture, or UARC, because I don't want to type in micro, it's long, is the hardware behind the ISA, right? And it kind of answers the question of how do I put all the circuit together and how do I interpret these methods defined by the ISA. So if you have one instruction, it's simply running those instructions is the same as changing one state to the second state. In your assignment 1 or lab 1, this process instruction, what it does is it's going to change the current state, right, into next state, right? And that's it. That's it. You just need to find a way to update based on the instruction. So to do that, you have two components, the data part and the control logic. When the state changes, it's essentially when you process an instruction, your data gets transformed from D1 to D1 prime. Right? Think of this as a math function. You call a math function, you change the data input into something coming out from the output, right? And then what you have is this done through the functional units, and the instruction will tell you what the operation is. So processing instruction has two components, as I said. The data part, which is the hardware itself that being used to transform D1 to D1 prime. And the control logic, where you convert, right? It's the signal that say, enabling this add, select this R0, select this R1, get this operand, add this together, right? It's a select wires that go into the mux that select signal to specify what to do. That's called the control logic. That's why it's being called the control logic. It's the signal that control the hardware, not the hardware itself, right? So here are some toy example, which I corrected animation already. So this is a program counter, PC or IR, right? So once I have the program counter, and pay attention to this because it's relevant to your assignment 1. The address, wherever the program counter is, whatever that value is, this is the address that you have to access in the main memory, right? So in assignment 1, this process is the same as doing this. Mem read 32 current state dot PC, right? Because it's basically simply, hey, go to that location that PC is pointing. Over here is going to be the binary for that instruction, right? And once you have this binary, you then check, right? Check, hey, what is this instruction? What am I supposed to do? And let's say it's an add, right? Let's say there's an add instruction. So you go to register file saying, hey, get this value and that value, so that you can select those values, let's say R1 and R2, and then add them together, R1 plus R2, right? If it's a load instruction, then you get a load or store, then you put in the address back to the main memory, and here's the data you want to store, or the data want to come out of the main memory you want to load. In this case, it's an add, so that R1 plus R2 then goes around, right? And then the decoder again select that, hey, I want this R1 plus R2 to go to R0 as the result of my instruction. Right? And then the last step is essentially increment PC so that you now point to the next instruction here, so that you can proceed to the next step in your program. Right?
So let's do a simple add, which is basically the same operation, but I'm gonna break it down into step by step, right? Step by step. So go back to our toy example again. The first step is called fetch. The first step is called a fetch. You have PC. Fetch, basically go to this address and read it. That's fetch. Right? มีคำถามไหมครับ Any questions so far? I have a question. So the address is locate the location of the instruction, right? Yes. Yes. Oh, and So- then get that instruction out to the decoder. Okay. Exactly. Yes. Exactly. So it's great. So basically, the address, the PC behaves like, hey, that's the address of my first instruction. That's the address of my second instruction, depending on where you are when you're running, right? Because if you think about it this way, right? Imagine how does the computer know that, hey, run the first line in your main function? It starts with the PC pointing to that first line in your main function, essentially. Right? That's how you run the program. So the PC behaves like an address to that instruction that you're about to run. Then the next step, once you have your binary right here, right? The binary would go through the decoder. We call this decode. Decode is the bulk of your assignment 1. Decode would look at the binary and figure out, okay, that's an add, that's a subtract, that's a multiply, that's a load word, that's a store word, that's a jump, that's a branch if less than, right? So it would figure out what to do based on the binary. มีคำถามไหมครับสำหรับสเต็ป decode? So the address of the PC retrieved from, oh, okay. The address of PC, so PC store the address. Let me put it this way. PC store the address. What is that address pointing at? It's pointing at the current line in assembly that you're running. So is that more clear? Hopefully it is not less clear, but get ไหมครับหรือว่ายังไม่เข้าใจ Sorry, I was looking at the chat as well. You can type the answer over there as well. So where is the PC? It's in the hardware. Essentially, it's a part of the register file. I need to draw it this way because I cannot just say, hey, PC is right here in the register files. But let me do this. In the real design, right? In the real design, PC is typically like a part of this. So it is a register, but it's a special register that is used to tell that's the line you're running. All right. Any more questions about the PC? Is that clear? Actually, is that clear? So I have follow-up question about the PC. So how is it initialized? The OS put some value great there. question. Great question. How does it get initialized? Let's talk about this in 2 different scenarios. Let's talk about single core, single thread first, right? Single core, single thread, and let's go back to our simulation. So let's go like, hey, let's make everything as simple as possible. Do you see my code? Yes. Okay, so initially, the ISA, which in this case the MIPS processor would say, this is where your program will be located. It will start at address 400000. So if this is where your program starts, so if that's the assumption, right? When I run a program, what would be the value of PC? Like this value for 0000. Exactly, right? So if you look at the simulator, if you look for memtech start, right?
you will see that, oh, sorry, I go too far. You see that the first thing I do in my simulation is I'll say current state.pc equal this value, right? So this is like simple, dumb processor, right? So I'm gonna now jump to a real processor. Right? What do you usually have running all the time on your computer? The OS, right? Every computer these days have the operating system, right? You have Windows and you have Linux. So what happens when you run your program? When you double click on the icon or you run something? So when you run a program, right? When you run a program, your code in binary actually get copied over to the main memory. It will get copied to the main memory. Have you heard of this word called context in like computer system? If not, right? Context is information related to the program that are running. Think of it this way: information that are related to the program you're running. So what should they be? It should have something like what's the value of the PC? What's the state of the register, right? So these will be in the thread context, right? So do you mind if I translate this into Thai to make sure that we are all on the same page on how do you keep track of program counter, right? ก็คือเวลาเรารันโปรแกรมเราไม่ได้รันโปรแกรมเดียวจริงป่ะคือคอมเราเราเปิดโครมกี่เทรดก็เต็มไปหมดเลยนึกออกใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นคำถามเมื่อกี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าผมมีโปรเซสเซอร์4อันผมเก็บโปรแกรมเคาน์เตอร์ได้กี่ตัวมี CPU 4อัน4คอ4ใช่แล้วครับถ้าผมมี CPU 4ตัวผมเก็บโปรแกรมเคาน์เตอร์ได้4ตัวแล้วถ้าผมบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมทำได้เริ่มงงไหมแล้วผมเปิดโปรแกรมมากกว่า4โปรแกรมทำไมเครื่องไม่ crash ทำไมเครื่องไม่พังคือ OS มันจะเก็บสิ่งที่เรียกว่า thread context ไอ้ context พวกนี้จริงๆมันก็คือ information ที่เกี่ยวกับ thread นั้นว่าโปรแกรมเคาน์เตอร์เนี่ย address ไหนตอนนี้รันอยู่ที่ address ไหน register state คืออะไรแล้วมันก็จะรันไปรันมาสักพักหนึ่งรันโปรแกรมใหม่ต้องการเอาโปรแกรมใหม่มารันบน CPU มันก็จะเก็บสเตทเนี้ยว่าโอเคMicrosoft Word ที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยซึ่งเราไม่ได้ถูกรันนะคือเราจะดีดออกไปจาก CPU มัน PC คือเท่านี้ register คือเท่านี้เพื่อที่จะตอนที่เราจะกลับมา resume มันใหม่เราจะได้รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนเพราะฉะนั้น PC มันจะชี้อยู่ที่บรรทัดณปัจจุบันที่โปรแกรมแต่ละโปรแกรม thread แต่ละ thread รันอยู่อันนี้เห็นภาพขึ้นไหมครับเพราะว่าจะอธิบายเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันจะใช้เวลามากไปนิดนึงอันนี้ตอบคำถามเมื่อกี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงดีคำถามครับถ้าเกิดผมจะสรุปก็คือ OS จะโหลดมาจาก context แล้วจับไปใส่ register ก็จะได้เป็น PC ถูกใช่แล้วตอนเรารันโปรแกรมครั้งแรกOS มันจะเป็นคน copy ไปเองเพราะนั้นมันจะรู้ว่า PC คืออยู่ที่ไหนที่ address อะไรมันก็จะโหลดค่านั้นเข้าไปใน PC โอเคครับโอเคก็yes great question there are two ways you can store context so the question is context stored in the main memory generally if you talk about software context switching which is basically how OS like Windows and Linux manage multi-threading yes then have you heard about this thing called Intel hyper-threading เคยได้ยินคำว่า hyper-threading ไหมครับ hyper-threading เวลาซื้อ CPU มันจะโฆษณาบอกสร้าง hyper-thread ได้ hyper-threading เนี่ยคือการที่1 processor แทนที่มันจะมี register ชุดเดียว PC ชุดเดียวมันจะมี copy อีกอันหนึ่งเพื่อเก็บ context เพ
ราะฉะนั้นเวลาเรา switch อะเราไม่ต้องไปที่ memory แล้วก็ switch ได้เลย so that basically hyper-threading is when you have multiple PC in one core and multiple register files in one core so you can in the hardware you can switch the thread right away. Right? We'll talk about this. Actually, we talk about this toward the end of this course, right? I think around week 14 that we talk about multi-programming and multi-threading. But this is a perfect question. OS typically store the context in the main memory unless you are basically unless you do hardware context switching or hardware multi-threading, right? Okay, great. I love this question. Keep it coming. So I hope these are fun and useful to know. And I hope it's not too distracting. If it's too distracting, let me know too, right? So now we finished the decode, right? The next thing we have to figure out, okay, how do I fetch the operand? Typically, your operand is either from register files or immediate, right? So you basically go to the register file, say, hey, I want R1 and I want R2. And then the next step is you run the code, right? R1 and R2, and then you get the result out of it, R1 plus R2, right? So that's execute. And then you store the result back to the register file, right? To store R1. Right? So now let's switch gear a little bit and do a load, right? So instead of doing something with an add, if you do a load, then your address becomes the register value that you want to load. Basically, now you want to get the data over here, right? Then the data would come out and being placed in the register file. So instead of getting the data from the ALU, in this case, you select the data from the memory. So in our lab, we are not going to ask you to physically do this in hardware, but you're going to simulate this. You're going to simulate this. If you are doing a load, right, make sure you use this function called mem read 32. And if you're doing a store, then you do a function called mem write 32. That's how you handle the memory, right? How about branches? So without branches, we typically use PC plus 4 as the next PC. But if you have a branch instruction, let's say you branch if 0 is less than, I don't know, 10, right? Then you're going to check if 0 is less than 10 or not. And then you're going to select either the address that you're jumping to, right? If you are jumping to ADDR, then you're going to put in ADDR as the next PC. If you are not branching, then you do PC plus 4. This is basically PC can equal to either PC plus 4 or branch target. Whenever I said branch target is the line that you have to go next if you choose to branch. All right. So that's it. Any question before we then continue on to the next topic มีคำถามไหมครับผมจะ transition ไปว่าจะทำไงให้เร็วขึ้น Any question before I talk about how to make this faster how to start speeding up your ครับสรุปตัวนี้เป็นภาษาไทยได้ครับอะไรนะครับอาจารย์ช่วยสรุปตัวนี้เป็นภาษาไทยได้ไหมครับทวนอันนี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับได้ก็คือคำสั่ง branch เนี่ยทำไมเราต้องมี branch ก่อนโค้ดประเภทไหนใช้ branch if else ใช่ไหมหรือพวก for loop พวกนี้ branch หมดนี่ว่าใช่ป่ะคืออย่าง if else if ถ้าจริงทำอันนี้ถ้าไม่จริงทำอันนี้ใช่ไหมมันก็จะมี2 choice option 1กับ option 2จริงป่ะครับขึ้นอยู่กับ condition ถ้าจริงทำ option 1ถ้าเท็จทำ option 2เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้โปรแกรมเคาน์เตอร์เนี่ยมันไปได้2 ทางไปได้ทาง option 1กับ option 2
สมมุติว่า option 1 คือ PC plus 4 เนาะ PC plus 4 ก็คือบรรทัดต่อไปอ่ะคือถ้าจริงทำบรรทัดต่อไปถ้าเท็จมันไม่ไปทำบรรทัดต่อไปมันไปทำบรรทัดไหนมันไปทำบรรทัดที่เริ่มที่บรรทัดแรกของ else อะนึกใช่ไหมครับบรรทัดแรกของ else อันนี้ตามทันไหมครับครับผม เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าโปรแกรม counter มันจะขึ้นอยู่กับ condition แล้วว่า if เนี่ยเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็ทำ PC plus 4ถ้าเป็นเท็จคราวนี้มันจะต้องอัปเดต PC ไปที่ target address มันก็จะอัปเดตไปที่ target address ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็คือแทนที่เราจะแบบว่า by default ให้ next PC เป็น PC plus 4เราก็ต้องเช็ค condition อะเช็ค condition ว่าเอ้ยเป็นจริงเปล่าถ้าเป็นจริงค่อยเป็น PC plus 4ถ้าเป็น ท็จค่อยไป target address แค่นั้นเลยอันนี้เคลียร์ยังครับเคลียร์แล้วครับผมมันคือการอัปเดต PC อัปเดตโปรแกรม counter ว่าโปรแกรม counter จะ take ค่าอะไรเป็น PC plus 4หรือเป็น target นั่นเองโอเคเนาะงั้นเรามาท็อปิกต่อไปเราจะมาถามว่าเราทำให้เร็วขึ้นได้ไหมมีใครไม่ชอบบ้างโปรเซสเซอร์เร็วขึ้น มีใครแบบเฮ้ยผมไม่ชอบโปรเซสเซอร์เร็วไปไม่อยากซื้อไม่มีเนาะคือทุกคนก็เวลาเรามีฮาร์ดแวร์ก็อยากให้มันเร็วขึ้น so let's speed up the processor why if you look at single cycle processor which is the one you have in lab number 1 right so every single control signal generated by the decoder will be going through the data path. Basically, what I say here is you have to finish the entire instruction in one cycle. You finish the entire instruction in one cycle. In multi-cycle processor, you say, hey, I'm going to clock. Even though you haven't finished the instruction, I'm going to clock it. And then one instruction can take as many cycles as you want. This would decouple the latency of the control signal to the data path, right? Why is that good? So the downside of single cycle processor, so let's say I have to support an add instruction, a multiply instruction, and a load instruction. And the add takes 1 nanosecond, multiply takes 5 nanoseconds, and load takes 50 nanoseconds, right? So let me ask you this. If I apply single cycle processor, which means that I have to make sure my clock is long enough that I can do everything here. What's the fastest clock I can have in a single cycle processor? I need to clock it to make sure that the one that takes 50 nanoseconds still can proceed, right? How many megahertz is that? Oh, what's the minimum clock? So let me go through that quickly. So over here is actually about, I think it's 20 megahertz if I do my math right. But that's a really, really slow CPU. What is a clock, right? What is a clock? Do you want the explanation in Thai or English? Because it's kind of sidetracked, but I want to make sure everyone understands. You can type in the answer, but let me first talk in English, right? A clock is okay. เดี๋ยวขอเป็นภาษาไทยแล้วกัน clock เนี่ยให้คิดซะว่าอย่างนี้คือใน digital signal ใน digital signal เนาะเวลาเราจะส่งข้อมูลจาก0เป็น1หรือ1เป็น0หรือ1เป็น1เนี่ย1เป็น1จาก01 0 1 1อย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่มี clock แล้วผมเจออย่างเงี้ยผมจะตอบได้ว่ามันคือ1011มันผมตอบได้ว่ามันคือ1011หรือมันคือ101หรือมันคือ1110000000000111111ผมตอบไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า boundary ของการส่งค่ารอบเนี้ยกับรอบหน้ามันคือตรงไหนการที่มี clock เนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าผมจะ clock ไอ้ signal เนี้ยให้มันเป็นอันนี้คือ clock 1ทุกช่องนี้คือ1 clock เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ101111
อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมต้องมี clock เพื่อที่เราจะได้สามารถส่งข้อมูล over time ก็คือส่งข้อมูลในเวลาต่อเนื่องกันไปปุ๊บตอนนี้เอาข้อมูลนี้ตอนต่อไปจะเป็นข้อมูลชิ้นนี้ตอนต่อไปเป็นข้อมูลชิ้นนี้มันเลยต้องมี clock อันนี้เห็นภาพขึ้นไหมครับว่าทำไมเราต้องมี clock บนเครื่องเห็นภาพขึ้นไหมเสร็จแล้วเราจะถามต่อ clock ที่มันเร็วๆclock ที่มันช้าๆอันเนี้ยคือ clock เร็วเมื่อเทียบกับ clock อันนี้คือ slower อันนี้คือ faster เนาะ clock เร็วกับ clock ช้าถ้า clock เร็วผมได้ข้อมูลเยอะขึ้นป่ะต่อหน่วยเวลาเดียวกันสมมติ1 วินาทีผมจะสามารถส่ง data ได้จำนวนชิ้นเยอะขึ้นป่ะถ้าผม clock เร็วขึ้นใช่ไหมผมจะสามารถส่งข้อมูลได้เยอะขึ้นแล้วอย่างในกรณีเนี้ยผมบอกว่าถ้าผมใช้ single cycle processor เนาะต้อง add ต้อง multiply ต้องโหลด50 นาโนเซกเพราะฉะนั้น clock ผมจะต้อง clock อย่างมากต้อง50ผมเร็วกว่านั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเร็วกว่านั้นมันจะทำโหลดไม่เสร็จเหมือนอย่างนี้สมมุติเราจะต้องวิ่งรอบสนามฟุตบอลแล้วตัวอย่างผมเองก็ได้ผมเป็นคนที่วิ่งช้ามากสมัยก่อนเวลาคุณครูให้ผมวิ่งรอบสนามบอลผมตัวท้ายตลอดนึกออกใช่ป่ะครับถ้าผมบอกว่า performance คะแนนของห้องผมจะขึ้นอยู่กับคนที่ช้าที่สุดผมจะโดนเพื่อนด่าป่ะสมมติต้องวิ่ง3 รอบต้องวิ่งรอบสนามฟุตบอล3 รอบแล้วผมว่าเนี่ยคะแนนของเราจะขึ้นอยู่กับคนที่วิ่งช้าที่สุดทุกคนต้องรอคนที่วิ่งช้าสุดมันก็ไม่ค่อย efficient ใช่ไหมฮะมันก็จะโดนนะผมก็จะโดนด่าเฮ้ยทำไมมึงไอ้อ้วนได้ทำไมวิ่งช้าจังอะไรอย่างงี้มันก็คือให้เทียบกับอันนั้นคือ single cycle processor เนาะเราจะ clock ได้เร็วแค่ instruction ที่ช้าที่สุด so let's switch to multi-cycle processor right? In multi-cycle processor say I can say this I don't care how many cycle you take I'm gonna clock it as 1 gigahertz. So 1 gigahertz clocks means that every 1 nanosecond I clock it. So how many cycle do I need to finish an app? So let's say I have a 1 gigahertz clock, right? So how many cycle do I need for an app? In this case, let's say add is 1 nanosecond. One cycle, right? So this becomes 1 cycle. How about multiply? Five, right? And the load would take 50, right? So you can see now that if I use multi-cycle processor, I don't have to wait for the load anymore. I can do 50 add or 10 multiply or 1 load, right? With the same amount of time, right? So this decouple the control signal from the data path. So let's talk about multi-cycle architecture, right? To process instruction, basically you fetch, right? You decode, then you get all the operand. You execute, you write or record the result back. It can be at the main memory or the register files or the program counter, right? And then you proceed to the next instruction. So let's go back to our toy example, right? Let's go back to our toy example. If you want to add this together, if you want to add this thing together, right? What I can do is I'll spend 1 cycle here. I'll spend 1 cycle here. I'm going to spend 1 cycle here. And I'm going to spend 1 cycle to write it back here, right? So in this case, 1 add would take how many cycles? I can clock it really fast, right? And in this case, it would take 4 cycles, right, to add. So that's what I can do. I can clock it really fast, and now it would take 4 cycles. Good enough, right? Good enough. So if you assume that everything kind of take 1 cycle, right?
To do an add, as we said, it takes 4 cycles. To do a multiply, one cycle, right? And then one more cycle. Again, 4 cycles, right? A jump if R0, jump to R0 if R1 is less than R2. If you do it again, it's also one cycle in the decoder, one more cycle to do if R1 is less than R2, and then one more cycle to actually replace the program counter correctly, right? So again, 4 cycles. Seems nice, right? Everything's 4 cycle. Load and store, if you do it again, is also 4 cycle, if I remember correctly. One here, and then one here, and then you replace PC at the end, one more, right? But in reality, in real life, life doesn't behave that way. Memory typically takes much longer. Add is faster than multiply, so let's make that assumption. Remember, memory is now 50. Add is 1. Multiply take 5, right? So remember this, because we're gonna do again add, multiply, load, and store. So to do an add, when I fetch, how many cycles is that? How many cycles to fetch? So a default value that you think is 1, but where do you fetch your program? Where do you get your first line in the program? Yes, it's from the main memory. So how long does it take to fetch? $50, right? Sounds to be bad. It seems bad. Decode 1 cycle, add 1 cycle, and you're done, right? Write it back 1 cycle. And now it becomes 53. Is this bad? Yes, right? Can we do better? Yes. We will talk about how we address this in the future when we talk about caching, right? For now, let's assume fetch take 1, but I just show that hey, in reality, fetch is not as simple as 1 cycle and you're done. How about multiply? You take 50 cycle again to fetch, right? 1 cycle to decode. How many cycles to execute the multiply? So how many cycles to decode to execute the multiply? 5, right? So now plus 5, and 1 more cycle to write it back, right? So how many cycles is this? 57, right? Okay. All right, so in this case, when you have to do a multiply, it's longer than an add, right? Add takes 54. Now multiply takes 57. No, 53. Add is 53. That's why I was like, hey, I think the number is wrong. So add was 53, multiply is 57, right? You see the discrepancy is things start to take different number of cycles. A jump, if you do this example, you'll see that it's 53 because it's the same as the add. How about load of value? How many cycles does it take? 50 here, right? 1 more here. And then where do you have to go to load the value? Where do you have to go if you want to load the value at this address? Do you go to the ALU or do you go to the main memory? And how many cycles is that? A lot, right? Plus 50 more for loading.
and then one more to get it back, right? So now you spend 102, even longer, right? So in this case, each instruction will take the different amount of cycle, right? มีคำถามไหมครับ Any questions? In any language is fine. I just want to make sure everyone is now on the same page about multi-cycle architecture and what's their trade-off. มีคำถามไหมครับ ไม่มีเนาะมีถ้ามีพิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอ่านแชทไปเรื่อยๆที่จริงถ้าเห็นผมมองมาทางนี้ผมดูแชทอยู่ถ้ามีคำถามถามได้นะครับ so let's go through this dummy instruction and let's assume everything take one cycle included in the multiply so add as one cycle multiply take one cycle and let's assume that the steps that you have to do is you fetch then you decode, right? Then you either execute in the ALU or you go to the main memory. Then you go to the write back or storing back the data, right? Then to do this, right? To do this, how many cycles do you have to do an add? 4, right? Then 4 here, then 4 here, then 4 here. So in total it's 16 cycles. Which kind of seems slow, right? Because you have each one of these has their own functional units inside the ALU, right? Can we make this faster? The answer is yes. This is called pipelining, right? Which basically improve the utilization inside your CPU, right? So let's take a 10 minutes break because we are transitioning to the next concept called pipelining. Let's do a Q&A until 3 o'clock, and before we take a break, right? We do a Q&A, and then we'll meet again at 3:10. มีคำถามไหมครับ เดี๋ยวเรา take break ตอนบ่าย 3 แล้วกลับมาที่บ่าย 30 แล้วกันนะครับ มีคำถามอะไรถามได้นะครับ Oh, yes. Great question. So what I just described here, right, over here is multi-cycle architecture, right? So let me wait until the slide transition back. So what I just described is called multi-cycle architecture. Great question. So your question is, how does it all take one cycle? The difference is, in the multi-cycle architecture, I can make the clock fast. In single cycle architecture, I need to make the clock really slow so that everything takes one step and you're done. ก็คือ multi cycle architecture ครับคือเราจะ assume ว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้ clock มันเร็วขึ้นแล้วพอ clock มันเร็วขึ้นน่ะสมมุติผมจะ clock แบบทุกๆ10 วิทุกๆ10 วิทุกๆ10 วิเนาะถ้าผมจะบอกให้ทุกคนวิ่งรอบสนามอ่ะทุกคนจะใช้กี่ไซเคิลมันจะไม่เท่ากันนี่ใช่ไหมครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับความเร็วในการวิ่งว่าใครจะวิ่งเร็ววิ่งช้าซึ่งเราสามารถทำได้ใน multi cycle architecture เพราะเราเป็นคนกำหนดว่าจะ clock เร็วแค่ไหนแต่ใน single cycle architecture อ่ะผมจะบอกว่าไอ้ clock เนี่ยทุกคำสั่งใช้1 cycle หมดเพราะฉะนั้น clock ผมมันจะต้องช้าเลยช้ามากเพราะมันต้องช้าตามตัวที่ช้าที่สุดเพราะฉะนั้นใน single cycle architecture มันทำได้แต่ผมต้องทำให้ clock มันช้าอาจจะเป็น1 กิโลเฮิรตซ์มีใครอยากซื้อโปรเซสเซอร์ที่เร็วที่ clock speed คือ1 กิโลเฮิรตซ์ไหมครับเราก็อาจจะเงื่อมนิดนึงว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเพื่อนบริษัทเพื่อน1 กิกะเฮิรตซ์ทำไมโปรเซสเซอร์ตัวนี้มันได้แค่1 กิโลเฮิรตซ์วะอะไรอย่างนี้คือการที่เราเปลี่ยนมาเป็น multi cycle architecture เนี่ยจริงๆมันใช้จำนวนไซเคิลมากขึ้นแต่ว่าเวลาจริงๆแล้วใน1 cycle มันจะน้อยลง
อันนี้ไม่รู้ตอบคำถามหรือเปล่าครับถ้าไม่ตอบถ้ายังไม่เคลียร์รบกวนถามต่อนะครับ หรือว่าเปิดไมค์ถามเลย คือแบบสงสัยนะครับว่าแบบมันต้องมีทำหลายสเต็ปใช่ไหมครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า1 ไซเคิลคือมันอ่านข้อมูลได้1 ครั้งมันจะทำทุกสเต็ปในการอ่านข้อมูลแค่1 ครั้งได้ยังไงอ๋อ ก็คือเราต้องสร้างฮาร์ดแวร์ที่มันต้องทำให้ได้ทุกอย่าง คือมันจะไปแก้ในฮาร์ดแวร์ ถามว่ามันแก้ยังไงก็คือในพวกอย่างเช่น memory ที่มันไปเอา instruction มา คือมันต้องมี internal clock ของมันเองเพื่อจะ read ว่า address นี้คืออะไร แล้วก็วิ่งเข้าไปใน decoder ใน1 cycle เดียวกันนี่แหละ แล้ว decoder ก็แยกออกมา add ให้เสร็จ แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาใน register คือทุกอย่างมันจะเป็นสเต็ปเดียวกันหมดเลย ก่อนที่เราจะ clock ต่อไป โอเคครับคือมันจะไปเพิ่มพวก complexity ในฮาร์ดแวร์ด้วยว่าเราต้องทำให้ได้ใน1 cycle ผมอยากถามเรื่องที่ว่า Data มันเข้ามาใน Memory ยังไงอะไรเงี้ยเราจะ cover ตรงนั้นไหมครับหรือว่าเรา assume ว่าทุกอย่างใช่เราจะ cover ตรงนั้นตอนเราพูดเรื่อง memory คือความ จริงๆแล้วผมขอแอบโฆษณาคลาสนิดนึงคือความยูนิคของคลาสคอมอาร์ที่ผมสอนคือพอดีกรุ๊ป research ที่ผมจบมาจาก CMU อาจารย์ผมเป็นใช้คำว่าตัวพ่อเรื่อง memory แล้วกันคือเราทำ research เกี่ยวกับ memory เยอะมากเพราะฉะนั้นผมจะ cover เรื่อง memory ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเราจะ cover ว่า memory ทำงานยังไงในครับเวลาเราสั่งอ่านอันนึงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลาเขียนเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลาต้องอ่านทีละแบบ word ทีละ1 word ที่แบบ64 ไบต์มันต่างกับอ่านทีละ1 เพจยังไง4 กิโลไบต์เดี๋ยวผมจะ cover ให้หลัง midterm แล้วส่วนที่แบบเวลามันโหลดข้อมูลจาก hard disk หรืออะไรมาลง memory อะไรเงี้ยครับ CPU ต้องไป process ต้องไป manage ตรงนั้นไหมOS จะเป็นคน manage มันมีหลายสเต็ปจริงๆแล้วอันนั้นจะเป็นฝั่ง system มากกว่าอันนั้นจะเป็นฝั่ง system และ OS มากกว่าคือฝั่งฮาร์ดแวร์มันจะมีพวก DMA มาให้ DMA คือ Direct Memory Access ส่วนคือ Direct Memory Access มันจะทำให้ System สามารถวิ่งเข้าไปที่ Memory แล้วก็ต่อกับ I/O ได้I/O เนี่ยมันก็เอาไปเชื่อมกับพวก Hard Disk Network พวกเนี้ยได้ แต่มันจะต้องมีฝั่งที่เป็น OS มาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่ามันจะต้องเช็คว่าmemory region เนี้ยเขียนได้หรือเปล่า process เดียวกันหรือเปล่าแบบพี่ไม่ใช่พี่ไปแอบใช้ process เพื่อน คือสั่งมันหลอกแล้วไปเขียนใส่ทับ memory เพื่อนอะไรพวกเนี้ยคือเวลาเราดีลกับพวก disk หรือ network เนี่ยมันจะเป็นฝั่ง I/O มาที่ memory เนาะอันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวตอนเรา cover memory รบกวนทักผมนิดนึงผมจะได้ไม่ลืมได้ไหมครับได้ครับโอเคเพราะว่าจริงๆ eventuallyมันจะวิ่งกลับมาเป็นต้อง call ฟังก์ชันใน ISA เราเนี่ยแหละคือ ISA มันจะเปิดช่องให้ว่า OS เรียกคำสั่งนี้ได้แล้วก็อาจจะโหลดอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นโอเคครับครับครับมีคำถามเกี่ยวกับ memory ครับคือสมมติว่าเครื่องเรามันเป็นแบบระบบ32 บิตมันอ่านเขียน memory ครั้งละ32 บิตใช่ไหมครับแล้วสมมติว่าเราสร้างตัวแปรแบบ8 บิตอย่างเงี้ยครับไอ้24 บิตที่เหลือนี่คือมันยังใช้ได้ไหมครับคำถามที่ดีมากจริงๆแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับ implement คือในอันนี้ภาษาคือภาษาเวลาเราเขียน C เขียน Java ใช่ไหมไม่ใช่ภาษาใน assembly ใช่ใช่ครับถ้าเป็นใน C หรือ Java จริงๆอันเนี้ยขึ้นอยู่กับ compiler จะ optimize ยังไงคือบางที compiler มันจะแปลงเป็นแบบเป็นคำสั่งที่เราต้องการให้ใช้แค่8 บิตได้คือมันจะไปแอบ detect ตอนมัน compile แล้วมันไปดูว่าไอ้ตัวเนี้ย data มันใช้เท่าไหร่หรือบางอันก็คือถ้ามันเป็น assembly อยู่แล้วเนี่ยเนาะมันก็จะรันตามคำสั่ง assembly ไปถ้ามันใช้แค่ถ้าสมมติน้องใช้คำสั่ง8 บิตแล้วเราใช้ data structure สำหรับ32 บิตมันก็จะมีอีก24 บิตที่ไม่ใช้อะไรจะเป็น0ประมาณนั้นก็คือก็จะเท่ากับว่าประกาศตัวแปร8 บิตใช้พื้นที่เก็บเท่ากับ32 บิตใช่แต่ว่าอย่าลืมว่า ISA เราส่วนมากมันจะมีเวอร์ชันสำหรับ32 บิต16 บิต8 บิตให้เราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนมากคอมไพเลอร์จะเป็นคนทำให้เรา
ส่วนมากคอมไพเลอร์จะเป็นคนพยายาม optimize พาร์ทนี้ให้ ครับ โอเคครับ โอเคเนาะมีคำถามเพิ่มไหมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเอางี้เราเบรก10 นาทีเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีบ่าย34แล้วเดี๋ยวเอา Q&A กันต่อก็ได้เพราะว่าจริงๆผมด้วยความที่กินกาแฟขอโทษอีกแล้วผมอาจจะไปเร็ว คือก็ Q&A ต่อได้เนาะเดี๋ยวคงขออ่าขอพักทานข้าวผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยขอเวลา10 นาทีครับขอซวบก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวมานะครับอีก10 นาทีพักเบรกก่อนมีใครมีคำถามพิมพ์ถามทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบหรือว่าตอบระหว่างทานข้าวนี่แหละโอเคนะครับ
มีใครมีคำถามถามได้นะครับก็ถามเกี่ยวกับ lab 1ได้ไหมครับคือเวลาเขียนมาแล้วมันมีวิธีเทสแบบให้มันครบทุกเคสไหมครับหรือว่าต้องอินพุตไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบคือวิธีเทสที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเขียน assembly มาเทสนะครับ ซึ่งผมมี input ให้แล้วส่วนหนึ่งแล้วพอเทสมันจะมีไอตัว simulator ที่ผมชี้ให้ดูรอบที่แล้วครับ lecture สัปดาห์ที่แล้ว ที่ชื่อ SPAM ฮะจำได้หรือเปล่าเอ่ยครับทีนี้อย่างเช่นคำสั่ง multiply อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีก็ต้องไปทำมาเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับ แล้วก็รันคู่กันไปว่ามันตรงกันไหมระหว่างของเขาแล้วก็ถ้าเกิดลองสับเทสแล้วมันใช่มันก็น่าจะถูกแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมใช่ครับอย่างนั้นเลยครับเยี่ยมมากอาจารย์อธิบายตัว memory ใน lab 1ได้ไหมครับที่มันมีแบบว่า mem data mem tag mem stack k data k tag อะครับอันนี้น้องได้เรียน stack กับ heap ยังไงฮะสมัยตอนเรียนปตรีพอรู้มาคร่าวๆครับไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าผมจะใช้วิธีถามมันจะได้ทวนไปด้วย แล้วก็เพื่อนๆมีใครอยู่ตรงนี้บ้างจะได้ช่วยกันตอบstack คืออะไร stack first in stack first in first out first in last out first in last out ขอโทษstack คือ first in last out มีไว้เก็บอะไรเก็บตัวฟังก์ชันที่จะรันใช่ไหมครับใช่ฟังก์ชันที่เราหรือฟังก์ชัน call นึกออกใช่ไหมครับเวลามีฟังก์ชัน call สิ่งจะเกิดขึ้นก็คือ มันจะเก็บว่าโอเคฟังก์ชันก่อนหน้าที่ call มันaddress อยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องเก็บค่า register อะไรหรือเปล่ามันจะเก็บใน stack มันก็เลยตอบคำถามเมื่อกี้แหละว่า in context เราเก็บไว้ในไหนเก็บไว้ใน memory แล้วคลิปอ่ะheap เอาไว้เก็บ data แต่ว่าเรากำหนดเองว่าจะเก็บตรงไหนถูกต้อง คือใน simulator เราที่มี data นะครับ อันนั้นก็คือให้คิดว่ามันเป็น heap เอาไว้เก็บ data ส่วนที่เขียนว่า text อันนั้นคือไว้เก็บโปรแกรม ส่วนไอ้ k เนี่ยเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนผมจำไม่ได้ขอโทษดิ ก็คือเราจะไม่มีตัว decoder ใช่ไหมเพราะว่าเราเก็บเป็น text เป็นชื่อฟังก์ชันเลยมันจะเป็น decoder สำหรับ instruction นะฮะไม่ใช่สำหรับฟังก์ชันคือมันจะไปเอาที่ค่าใน PC มา แล้วก็ process instruction ในสำหรับ instruction นั้น เช่น สมมุติเราอยู่บรรทัดนี้ใช่ไหมบรรทัดเนี้ยเห็นจอใช่ป่ะครับ หรือไม่เห็นวะบรรทัดเนี้ยมันคือ1 instruction มีกี่บิตอันนี้2 บิตครับนี่32 บิตเนาะ
ซึ่ง binary ของมันก็จะเป็น add 766ใช่ไหม add 766เพราะฉะนั้นเนี่ยใน text อะถ้าเราชี้ไปที่บรรทัดเนี้ยเราก็ได้ binary ของ add 766เลยแต่ถ้าเป็นโหลดอย่างเช่นอันนี้ address เนี้ยจะไปอยู่ใน data ในพาร์ทที่เป็น data ซึ่งถ้าเราไปดูใน shell.c เนาะอันนี้จะเห็นว่า data มันจะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนถึงขึ้นไปเรื่อยๆจนคือมันมีไซส์เท่ากับเนี้ย EBIT ก็ว่าไปผมจำยังขี้เกียจคูณนั่นคือขนาดของ data ก็ text อันนี้ก็เป็น stack อันนี้ก็อย่างที่บอกไว้ handle พวกฟังก์ชันกรอบเนาะ data ไว้เก็บข้อมูล text คือไว้เก็บโปรแกรมแบบ raw code ที่โปรแกรม counter จะชี้อยู่ stack เนี่ยเอาไว้เก็บพวกแบบ context ที่เกี่ยวกับฟังก์ชันคอลเคเนี่ยคือ kernel ถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาไว้ใช้สำหรับ kernel แต่ผมขอไป double check ก่อนผมไม่100%แต่ผมคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับ kernel มีคำถามเพิ่มไหมครับ แปลว่าใน lab 1เราก็จะใช้แค่ตัว text กับ data ใช่ไหมครับ ให้แล้วที่เหลือตัว simulator ที่เป็น starter code จะทำมาให้หมดแล้วครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเนาะกลับมากันหรือยังครับเห็น PowerPoint ไหมครับเห็นแล้วครับ โอเคเดี๋ยวรออีกสัก3-4 วิแล้วกันเพราะว่า Microsoft Teams บางทีมันช้าสำหรับบางคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะแอสซูมว่าจอมาแล้วเพราะว่าบนมือถือผมยังไม่มา Alright อาจารย์ so ก let's ด continue ตรง ครับ พินข้างบนได้ไหมครับ ให้มันซ่อนในแถบดำๆได้ไหมครับโทษที มันกดยังไงผมรำคาญมันเหมือนกัน ล่าสุดตรงที่เป็นเท็กซ์นะครับ อันเนี้ยฮะ ใช่ครับ มันไม่เห็นไปเลยโอ้ไปแล้วโอเคโอ้ยขอบคุณมากอยากจะกรีดร้องเอาออกได้แล้ว Alright so let's continue the lecture and let's go into the concept called pipelining right so one thing you might have asked is in the multi-cycle architecture when I fetch do I do anything with the decoder or register files or ALU I don't, right? It's idle. It's not doing anything. I'm just fetching, right? I'm just fetching the instruction. When you decode the instruction, then you're not fetching anything. You're not really running anything in the ALU. Things are idle except for the decode logic. Then when you execute the instruction, right? The memory is not doing anything. The decoder is not doing anything. And the same goes to each of the stage in my instruction processing, right? So my question is, if parts of your processor are idle, it's not running anything, right? Why can't I keep pumping in my instruction going forward while these instructions are idle, right? With me so far, my question is, if my instruction becomes partially idle, I'm fetching, so I don't do anything with the decoder. I don't do anything with the ALU. Why can't I apply and run different instructions for each stage, right? And this concept is called pipelining. So I'm gonna go to the basic example, right? How many of you have done laundry before?
So what do you have? Well, I guess generally, right? What do you have to do if you have to do laundry is this. You first have to wash your clothes, then you have to dry all the clothes, and then you fold it, right? And how many of you in my situation that I ran into many times, I got lazy with laundry. So what could happen? So if I haven't done any laundry in like a week, what will happen? I'm gonna end up with a lot of clothing that I have to wash, right? Let's say I am a bum. Let me ask you this. How many of you have been on like a paper or deadline crunch before? That you're spending like one entire week on just working and then you actually forgot to do laundry. So I think it can be, it can happen sometime, right? So let's say I ran into that and I have 5 batches of clothing that I have to wash, right? Because I have nothing else to wear on the next day. I have to wash it now. What do you do? If you have one washing machine, one dryer, washing machine take 30 minutes per batch, and one dryer take 1 hour. Moving things take no time, and then folding take 30 minutes, right? What do you have to do to wash this? To actually do laundry, to finish all these 5 batches of clothes. So can someone tell me what's the first step? Where I have batch, right? Number 1, number 2, number 3, number 4, and number 5, right? What's the first thing I would do? What should be the first thing I do? You wash, right? You pick one of the batch and wash. So let's say I wash this. And when I'm done washing, I will dry them, right? So this is 1 hour. So I'm going to use a bigger box. And then I fold it, right? And then once I'm done, I'm going to wash the second batch. Dry it, fold it, wash, dry, fold, wash, dry, fold, and then wash, dry, and then fold. So this is how I would finish all the 5 batches. And I want to ask you this question. Can I do better than spending 10 hours washing my clothes? Why 10 hours? This is 2 hours. This is 2 hours. This is 2 hours. 2 hours. And 2 more hours, right? Can I do better? Right? So I can do better. And so how can I do better? Right? What can you do? Oops, sorry. It's too fast. So you have batch. Number 1, number 2, number 3, number 4, and number 5. I can do something like this. I would wash the first batch, and obviously I have to dry them and fold them, right? When can I wash the second batch? At what minute? So this is 0 minutes. This is 30 minutes. This is 90 minutes, and this is 120 minutes. At minute 30, washing is empty, so I can go wash my clothes, right? And then, when can I dry them? Now that I have one drying machine. I mean, obviously at minute 60, the second batch finish washing. I can then dry it at minute 90 and then fold it, right? Again, I can wash them here because the washing machine is empty, but then I have to wait for the drying machine, right? Wash, dry, and fold. So from this example, how many hours do I need to take to finish this? Six hours.
can I do even better? So let's say I have some money and I hate doing laundry so much. What can I do here to make it even faster? What should I buy? Yeah. So you would then buy one more drying machine, right? So in this case, you can dry the second batch while the first batch is being on the still on the first drying machine. So the concept behind, once you're done with washing and you wash the second batch, this is called pipelining. This is called pipelining, right? So in the processor design, you can also pipeline. You can also pipeline in software design. You can pipeline in your program. But for our context here, we will do what we call a 5-stage pipeline, right? For those of you who taken a class called computer organization or computer architecture in the undergraduate degree before, you might be familiar with this. So if this is old information, feel free to kind of tune off for a bit, but still make sure you understand what are the trade-offs, what is the complicated part, and what is the not so complicated part. So let me break down the steps of running my program, right, into 5 steps. Fetch, decode, and then when I operate on the data, right, I would break it down further into either I'm executing, which is anything that related to the ALU, or the memory stage, which means anything that has to do with the main memory. And the last stage is write back, right? Last stage is write back. Let me ask you this first question. If I'm a programmer and I run one instruction, which of the states here has to finish so that I can see the change because of that instruction? Let me ask the same question in Thai, right? ก็คือถ้าผมรันโปรแกรมแล้วมี instruction เบอร์ 1เนี่ย instruction แรก instruction แรกต้องเสร็จที่ stage ไหนโปรแกรมเมอร์ถึงเห็น Actually, it's not memory. It has to finish through the write back, right? Because the write back will update register files and the program counter. So it needs to finish the write back before I can count instruction is done. This is crucial for anything we're going to learn in the next few lectures that talks about beyond the 5-stage pipeline, what else can we do? Programmer sees what happened after the write back. So that's the important part. Then let me ask you this question, right? Let's say I'm doing instruction N right here, right? If I break down my processor this way, can I put in instruction n-1 here, n+1 here, n+2 here, and n+3 here? Can I do that? Can I do this? I just put instruction that are around instruction N into each of the stage, right? So if instruction N is in memory, if I clock in the next cycle, what would happen? If I clock in the next cycle, what would happen? Then let me change the color, right? Then instruction N would go in here. Instruction N-1 say I'm done, right? Instruction N is here. N+1 go to here. N+2 go to here, and N+3 go to here. What comes in next? Which instruction should be in the fetch stage? If we have a perfect world, N+4, right? N+4. So this is the high-level concepts behind the pipelining in processor design. Now let me ask you this. If I say I have instruction N +1 here and +2 here and N right here, right? You notice this wire.
right? If you look at this wire, this particular wire, right? That how many stages does that one single wire go across? How many stages? Three, right? So the data that if I can peek at this part of the wire and this part of the wire and this part of the wire, A, B, and C, right? If I peek at C, what instruction data it should represent? It should be the one for instruction N, right? It should be whatever data instruction N is processing, right? Are you with me so far? Are you basically see this, that if I'm in a write back stage and I somehow can zoom into the value of that wires, I should see whatever instruction N is doing. Now let me zoom into B. Now B over here, it should be for instruction N plus 1, right? And for at point A, right, this should be for instruction N plus 2, right? Can I do that with one single wire with nothing else? Can I somehow magically have them have 3 different voltage value in one single wire without adding anything else? Without adding anything else, can I do that? Who thinks it's a yes? And I guess I have no way to tell. You cannot, right? Because it's a wire. So let me translate to Thai again, right? If you don't mind. ก็คือไอสายไฟเส้นเนี้ยที่ผมวง data เนี่ยครับ data เนาะมันเป็นสายไฟยาวๆที่มันคล่อมตั้งแต่ execute memory แล้วก็ write back ใช่ไหมอันนี้ตามทันใช่ไหมครับคือว่า instruction ใน execute มันก็เป็น instruction หนึ่งใน memory ก็จะเป็นอีก instruction หนึ่งใน write back อ่ะมันก็จะเป็นอีก instruction หนึ่งเพราะฉะนั้นสายไฟเส้นเนี้ยซึ่งมันคล่อมทั้ง execute memory write back อ่ะมันต้องเก็บผลลัพธ์จากการทำอะไรสักอย่างใน execute ทั้ง3 stage ทั้ง3 instruction สมมุติ instruction อันนี้เดี๋ยวผมเอาให้มันชัดกว่าเดิมอีกเดี๋ยวผมจะเขียนว่า instruction แต่ละอันคืออะไรแล้วกันนะสมมุติว่า instruction n เนี่ยคือเอา r1 บวก r2 อันนี้คือเอา r3 บวก r4 อันนี้เอา r5 ลบ r6 นะอันนี้ตามทันเนาะคือเพราะฉะนั้นตรงจุด c เนี้ยมันควรจะเป็นค่าอะไรใช่ก็คือในสายไฟเส้นเดียวกันอ่ะมันจะต้องเลือกได้แค่ค่าเดียวเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยจุดที่เราดูตรงเนี้ย c เนี้ยมันควรจะเป็นค่าอุ๊บถ้าจะให้โปรแกรมเราถูกอ่ะมันต้องเป็นค่าอะไรถ้าจะให้โปรแกรมเรามันยังถูกอยู่ c ไม่ใช่ b c คือ r1 บวก r2 ใช่ไหมครับเพราะว่าเราบอกว่า instruction เนี่ยคือ r1 บวก r2 เพราะฉะนั้น c เนี่ยถ้าเราจิ้มเข้าไปดูเนี่ยต้องเป็นค่า r1 บวก r2 ใช่ไหม b ต้องเป็น r3 บวก r4 แล้ว a เนี่ยค่าผลลัพธ์ตรงนี้ต้องเป็น r5 ลบ r6 แต่ผมมีสายไฟเส้นเดียวอ่ะผมบอกอะไรได้ป่ะว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเป็น r3 บวก r4 อันนี้เป็น5บวก r6 r5 ลบ r6 อันนี้เป็น r1 บวก r2 มัน define physics
คือเราจะมา define physics ไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ พอดีภรรยาเดินออกนอกห้องไม่ใส่หน้ากากผมวิ่งเอาไปให้ก่อน All right, so it is you cannot, right? Basically, you cannot have 3 different values, right, on the same wire. So this is what we can do. We can add this thing called pipeline register, right? Pipeline register. It's behave like almost like a register that we know it, but it's used to store the data specific to each instruction inside the pipeline, right? Why is that the case? Because we kind of have to store the intermediate values to save the state of each instruction when they go through the pipeline. Adding this register allow you to store the stages, and this is called the pipeline register. And this can be costly because you're essentially adding register, right, to store all these intermediate values. So you are basically introducing performance versus power, right? You can burn more chip area to actually implement this register, but you're gonna gain speed. So most, if not all, right? Actually, all processor design do this. All processor design do this because the performance gain is so much when you do pipelining. So actually, with pipeline register, I'm going to represent the pipeline register as this vertical red block, right? So over here, what you can see is, in this case, anything inside the memory, right, will be for instruction N. In this way, this would be data for n-1 because you have a register right here. You also have a register right here. So if you look at this, you're going to see the data for instruction n. And if you look right here, it will be the data for instruction n+1, right? n+1. If you look over here, it will be the decode the instruction for n+2, right? These allow you to keep track, right? Allow you to keep track of what is the correct state for each instruction. And please keep in mind, this is what you have to do for assignment 2. That is coming up after assignment 1 is over. So we are basically asking you to do pipelining, right? Any question about pipelining so far? มีคำถามไหมครับ Okay, so if there's no question so far, let's proceed. Great question. So let me go through them one by one. The first question is, can they introduce bottleneck to the register file, right? No. The thing is, you read the value or write the value to and from the register file in decode stage, right? Afterward, where's that value? ขอแปลเป็นไทย ก็คือเราอ่านค่าใน register จาก register file อะตอน decode ใช่ไหมครับ พอเราอ่านเสร็จปั๊บ พอมันวิ่งเข้ามาใน execute คือแทนที่มันจะเก็บค่านี้อยู่ใน register file มันจะไปอยู่ใน pipeline register ของ execute แหละ
แล้วพอสเตจต่อไปมันก็จะไปเก็บใน pipeline register ของ memory เพราะฉะนั้นมันก็จะขยับไปเรื่อยๆคนที่จะเก็บจาก register ไฟล์มันก็จะไปเก็บใน pipeline register แล้วก็จะเก็บใน pipeline register ของ instruction ต่อไปเนาะอันนี้ตอบคำถามแรกป่ะครับอันนี้คือเข้าใจขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เคลียร์อยู่พอเห็นภาพแสดงว่าอันนี้ถ้าแสดงว่าตอนเนี้ยครับในรูปที่อาจารย์วาดคือ Data จาก n-1 มันมาเก็บใน Register File อยู่แล้วครับหรือว่ากำลังจะไปมันกำลังจิ้มอยู่ที่ register file แล้วแต่ว่ามันจะจิ้มอยู่คนละพอร์ตกันเพราะว่าอันนี้เป็น input port เนี่ยมันเป็น input port อันนี้คือ output port มันคนละพอร์ตกันเพราะฉะนั้นมันเป็น physical interface คนละตัวกันขอบคุณครับจริงๆมันแชร์ได้นะแต่ส่วนมากเขาไม่แชร์กันใช้คำนี้แล้วกันส่วนมากก็ในโปรเซสเซอร์เขาไม่แชร์กันยกเว้นมันที่ในชิปมันไม่พอจริงๆมันจะเป็นแบบ in out port อย่างเงี้ยแชร์ได้แต่ว่าส่วนมากเขาไม่ได้ทำกันเขาจะเป็นพอร์ตคนละตัวSo the second question is, does this also add the clock time, right, to the processor? It's independent of that because basically what you're trying to do here is at every clock cycle, you put things into the pipeline register, right? So it's a different issue. You can add more pipeline stages, which actually we'll talk about that in the next slide. So ขอแปลเป็นไทยเนาะก็คือตัว clock ความเร็วของ clock เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าในสเตจแต่ละสเตจตัวที่ช้าสุดในสเตจนั้นคืออะไรนั่นเลยอันนั้นจะเป็นคนกำหนดว่า clock ที่เร็วที่สุดต้องเร็วได้แค่ไหนอันนี้ตอบคำถามปะครับ So what determines the clock cycle is what's the longest path? We call this a critical path. What's the critical path that is inside your processor? Essentially, the longest path of your logic inside every single stage here. So pick the longest one, and that determines your clock. You know? All right. So that goes with the follow-up question is, well, we have 5 pipeline stages, seems awesome. What if we add more? Adding more stages will allow for the faster clock because you basically slice things into half or into 3 slices, right? It means that the path from the beginning to the end for each of the slices will be shorter. So this allows you to have a faster clock, which allow you to have even better utilization and even faster CPU, right? So what's the downside? So if you break into too many stages, it can be complex, it can be consuming a lot more power, and it can consume a lot of transistor, right? It basically translates to bigger die. คำว่า die ภาษาไทยเนี่ยมันคือเป็นที่บนชิปอะก็คือชิปเราเวลาเราสร้างเสร็จมันจะมีขนาดไม่เท่ากันเนาะ die area นี่คือขนาดของชิปเราSo if you have many pipeline stages, it basically means that you can have faster clock, but it would also come with the power and die area trade-off. And once we are in the lecture that handle branching, it will also determine what to do with the branch, because if you break down the fetch stage into multiple steps, right? Sometimes if you go through a different path, you have to throw away a lot of instruction because you don't even know, are you doing PC+4 or are you jumping somewhere else? We will talk about that in one lecture. Next lecture we'll talk about this. So now let's talk about this particular instruction. How many cycles does it take to execute these particular 4 instructions? You add, multiply, XOR, and load. We will assume every stage take 1 cycle.
Right, so let's assume every single stage takes one cycle. So we go through this. Don't assume this. This will complicate things without showing the benefit of pipelining. So assume you have one multiplier in the ALU and it takes one cycle. Right, so let's do that. And why do I have so many of these? Oops, sorry. So let's draw this out, right? Cycle, instruction number 1, number 2, number 3, and number 4. Cycle number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, and 10, right? So in the first cycle, what do? We would first start to process the add instruction, right? So you would first fetch, followed by decode, right? And then in that cycle number 2, which instruction can I fetch? In cycle number 2, which instruction can I fetch? Multiply. The multiply, right? So I can fetch the multiply. I can execute the add in the third cycle, decode the multiply, fetch the XOR, and then I will do the memory stage for the add, execute for the multiply, decode the XOR, and fetch the load. And then I write back, right? So at the end of cycle 5, instruction 1 is done. And then memory, execute, decode, write back, memory, execute, write back, memory, and write back. Right. So with this 4 instruction, how many cycles do I take? In total, from the multi-cycle architecture without pipelining, and this is with pipelining. Without pipelining, if you go back from our early example, this will take 16 cycles, but this will take 8. You speed up by 100%, right? You get 2x speed up. That's really good, right? So with pipelining, things can speed up really fast. มีคำถามอะไรไหมครับ So in this case, right, now let's do something a little bit more complicated. Now multiply take 5, and you have only one multiplier. And now the first and the second instruction are both multiply, right? What will happen is, if you do the same thing, right? Cycle, instruction. Instruction 1, 2, 3, and 4, right? I would fetch, decode, and then I multiply. How many cycles does multiply take? 5, right? So I'm going to do execute for 5 cycles. And then I'm going to go to memory and write back, right? Now, for the second instruction, I fetch at cycle number 2, right? Cycle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I fetch as instruction at cycle number 2. Can I decode at cycle number 3? Can I decode instruction 2 at cycle number 3? Yes, right? And then I realize, oh, it's a multiply. And then I can fetch here, right? And now here comes the complicated part. Can I execute the second instruction at cycle number 4? At what cycle can I start doing the multiply? The second multiply. At cycle number 8, because
I don't have the multiplicator, like the multiply unit is not free. I only have one of them, right? And the first instruction is using it. So I have to wait until that's done. So I would execute, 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 and execute memory and write back. Can I decode the third instruction at cycle number 4? Do I have the decoder? Do I have the decoder? You actually don't, because instruction 2 is in the decoder. It is not going through because you can't execute, so it's stuck at the decoder, right? So the pipeline register for the decoder is occupied by instruction number 2, which means that instruction number 3 is like, oh, okay, I'm stuck. I cannot go forward, right? So I cannot decode until here, right? Until over there, when I actually manage to get hold, right? Get hold of the decoder. And then I cannot execute again because the pipeline register is full until this stage. And then you can do memory right back. I can't even fetch until here, and right. And then I can decode memory, execute memory and write back, right? So this is one of the example of one thing that can go wrong, right? You don't have enough multiplier in the ALU, so in this case, you can't do much, right? So this is one example where there are generally kind of like two high-level solution. So what can we do? What's one thing, two things we can do? What's the first thing to make this faster? Remember our doing laundry example? You have more ALU, right? More ALU. The second thing we can do is pipeline the ALU. So multiply now have stages with its own pipeline register, right? So these would allow you to kind of like, okay, I'm gonna go execute 1, execute 2, execute 3, execute 4, and then in the next instruction can go execute 1, execute 2, execute 3, execute 4. These would allow you to pipeline the ALU and kind of like feed things in, right? Feed things into your pipeline, right? Otherwise, you're gonna run into what we call instruction stall. Instruction stall. This means that we don't have enough resource to move an instruction through the pipeline, right? What are the effects? It just basically means that I cannot fetch new instruction every single cycle, right? This means performance drop. So what can be the case? First of all, the last example, you don't have enough ALU, or some steps take longer than another, or you have to unbalance design, right? So if you have to unbalance design, like if you know your program has a lot of multiply, then you might want to add more multiply, right? More multiply units so that you can do a lot of multiply in parallel, right? And now, right, the question is, okay, instruction stalls suck, right? So can we do something to prevent this? Right, to make it even faster. But before we resume that, do you have any questions? มีคำถามไหมครับ ฮัลโหล มีคำถามไหมครับ
All right, so if there's no more question, I want to kind of recap, right? Recap on instruction stall a little bit so that we can proceed to figure out what we can do to address the instruction stall. So let's say I have instruction N, right? And then it proceeds through the pipeline, right? But then over here, it takes 3 cycles, right? N plus 1, N plus 2 would also have to wait 3 cycles. So that, because you don't have the resource, right? So that's what the instruction stall is. If you want to add more ALUs, right? If you want to add more ALU, it's called the superscalar architecture, right? It's part of the superscalar architecture, and we're gonna learn this in 2 more lectures. But we're gonna ask this, like, okay, we have more multipliers, right? If so, your question is how many? And then what do we do to make sure it's still right back in the same order, right? Right back in the same order as your instruction stream. แปลเป็นไทยนิดนึงนะครับ ก็คือสมมุติผมมี multiplier 2 ตัว adder 4 ตัว ผมต้อง make sure ว่าผมต้องทำ write back อะตาม code assembly ที่มี คือบรรทัดที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต้อง write back ตาม order นั้น ไม่ใช่แบบadder เสร็จก่อน แล้วเราไป write back add instruction add ทั้งที่มันเป็น instruction ที่ 3 อะคือเราต้อง write back 1 2 3 4 5 เราจะมา write back แบบ 3 แล้วก็ตามด้วย 1 2 4 5 เนี่ยไม่ได้เนาะอันนี้ก็เป็น issue ที่เราจะเรียนกันใน lecture อีก 2 หรือ 3 lecture ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนเราจะ cover เร็วแค่ไหนเนาะ so with pipelining, right? With pipelining, if you have 1 multiplier and multiplier takes 5 cycles, this would take 16 cycles as we showed earlier, which is kind of bad, right? Because if you have a perfect pipelining, you only need to take 8 cycles. 8 things are perfect, right? So we can add more of the fetch unit, decoder, adders, multipliers to or interface to the main memory, and this is called the superscalar architecture, right? The processor at the end should be balanced, and we'll talk about this in a bit, right? So this is just an overview of like one thing we can do. What are the other cores of instruction stall? So we talk about long memory latency, right? Going to the memory take 50 cycles. Hey, we don't want to wait that long. We'll address that somehow in the second half of the class. You can have branch misprediction. We'll talk about this in the next lecture, but let's kind of briefly go over that. If instruction N is in the decode, and this is basically if check condition, else, and this is line number 3, and this is line number 20, right? So from instruction N, which is line number 2. Line number 2 is a branch, and there are 2 options. You can go to line number 3 or line number 20. Let me ask you this. When can I know that I would have to go to either line number 3 or line number 20? When can I know? What stage? What stage? At the earliest. In this case, write back, right? Write back would finish the condition checking, right? So if instruction N is in write back, do I know the next PC until I finish write back? No, right? So at the end of the day, if you have a branch, then in this case, if you do nothing, you can't put anything in the pipeline until we finish the write back. So we will talk about what to do here in the next lecture. We will talk about what to do here in the next lecture. Can we do better?
But what are we going to talk about right now? Actually, let's do a break, 10 minutes break. First, we'll resume and talk about this problem. This is called data hazard. And we'll talk about the technique called data forwarding. Right? ก่อนที่เราจะเบรกกันมีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวเราจะเจอในทีเบรก5 นาทีแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องยาวมากเดี๋ยวขอเบรก5 นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะ cover data forwarding กันgreat question can I predict the PC yes we'll talk about this next lecture so next lecture we'll talk about how can we actually predict where do we go awesome question คำถามดีมากเดี๋ยวเราจะมา cover topic นี้กันสัปดาห์หน้าโอเคเนาะ define ไว้ได้ไหมครับอะไรนะครับ หมายถึง define ไว้อะได้อันนั้นเขาเรียกอันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่า instruction trace อะครับมันเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็น topic advanced นิดนึงถ้าสิ่งที่คือบางทีอะ compiler มันรันเสร็จแล้วมันจะบอกว่าเฮ้ย 99% วิ่งแบบเนี้ยมันให้หินอันนั้นมาได้อันนี้ก็จะเป็นงานที่แบบ involve ทั้ง compiler แล้วก็ architecture คือว่าจะ hint ยังไงจะ detect ยังไงก่อนว่า if else อันเนี้ย 99% วิ่งไปใน if แล้วก็จะ hint ไปที่ architect ในตัว hardware ยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวพัก5 นาทีก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน 4:05 นาทีเนาะOh, is that VLIW? Great question. VLIW, is part VLIW kind of demands that you know what's the next instruction. Can someone remind me to cover VLIW toward the end of our course lecture? Because we need like half of lecture slot with a lot of background for VLIW. VLIW stands for really large instruction window, right? So we first need to define what's the instruction window and what can we do with it, right? So once we cover the CPU, we can then cover VLIW a little bit. So we are going to please make sure we remind myself that hey, can you cover VLIW? I'm sure we have time at the end of the semester that we can cover these things for sure, right? For sure. I will cover some of this before we go into GPU, but since you asked, I'm going to expand into this a little bit more so that you can see a better picture into like, okay, what is this and how do we take advantage of it? Okay, นะครับ All right, so let's do a 5 minutes break. We'll see you guys again at 4:07. Is that okay? โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ทำแล้วครับ all right you guys back Okay, so we will now continue on, right, to talk about the last topic we want to talk about today. It's called data forwarding. Data forwarding actually is designed to deal with this last source of instruction stall called data hazard, right? Let's look at this code, right? So let's assume this is source 1, source 2, and this is the destination. What's wrong with this code? Why is this code a little bit more problematic with the other code that we've seen so far? So this produce new R0, right? But this need R0 produce new R3. And this again need R3, right? So let's look at what would happen in this case, because there's the there's the dependency. In order to start the multiply, I need R0, but R0 is not finished until the first multiply going through right back. Cycle, right? Instruction 1, instruction 2, instruction 3, instruction 4, right? So it's cycle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and so on and so forth. Fetch, decode, execute, right? It takes 5 cycles. Memory and write back. And in this case, let me throw in multiplier. Let's say I have 2 multiplier. I can fetch here, I can decode here. Can I execute? Can I execute at cycle number 4? No, right? And at what cycle does the value R0 is ready for the second instruction to use? At what cycle? At 10, right? This is when R0 at over here as this borderline, right, is ready. So you can execute here. Then memory, right back, right? And this is a problem because of this specific terminology called data hazard. And in this case, sorry about this. In this case, we need to make sure the R0 here and R3 right here and R0 right here again, it takes the correct operand, right? And because we haven't updated until the write back, we can't tell, right? So we have to wait. In general, there are 3 types of data hazard. The first type is called read after write or raw dependency, or the true dependency, right? Read after write, which is what we just seen earlier. You are basically read, register, after someone write it. So you need to wait for that someone to finish writing before you can read from it. There are 2 more types that will not happen in the in-order processor. In-order processor is basically you do the pipelining, but you never have instruction go out of order. So you can have 2 more types called write after read and write after write. This
will happen in what we call out of order execution. And we will cover this in a few more lectures. Out of order execution make the process so much faster. But you are basically introducing two more problems called write after read and write after write. We will cover that later. Today, we'll focus on the first problem. It's easier and it's not that hard to fix, right? In an in-order pipeline, only raw hazard exists. And to deal with that, the simplest way is what we just showed earlier. We put in what we call bubble. So let me ask you this. What's inside a bubble? In real life, what is in the bubble? Air, right? Nothing except air. The reason why we call this thing we are about to do a bubble because we just insert nothing. Sometimes we call no op or no operation. Sometimes we call this bubble, but it's the same thing. Don't do anything. So in case of the raw hazard, we want to make sure, first of all, we get the correct value, right? So the solution is, I'm going to wait. I'm going to basically send out empty instruction into the pipeline so that I wait until the earlier instruction finish the write back. So I know the correct operand, right? And the question here is, can we do better, right? Because if you insert the bubble, cycle, right? 1, 2, 3, 4, and 5, and 6, right? Fetch, decode, execute, memory, and write back. Fetch, decode, and it's like, oh, okay, I need to wait. So you insert bubble, which is essentially do nothing, do nothing, do nothing, right? Until you can execute right here. This is problematic because you have to wait, right? So can we do better? And the answer is yes. This is called data forwarding. So the idea is, when, let's say I have to do R1 plus R2, okay, at what stage is the earliest that I can peek into the R1 plus R2? Is that in the execute? Is that in the memory? Or is that in the write back? At what stage do I know the value R1 plus R2? In the execute, actually, in the execute stage. So it means that we can kind of cheat and forward these results that are still in the pipeline, right, to the future instruction also in the pipeline. So to do this, first of all, you would, for each instruction, you would check, right? You would check if my source register, either source 1 or source 2, sorry, source 1 or source 2 come from another earlier instruction. For example, if the first instruction is add R1 plus R2 into R0, and then followed by a multiply R0 multiplied by R6 into R4, and then this is subtract R0 again minus R4 into R7, right? There are multiple dependencies here. So when you are working on the subtract, for example, let me change the color. So if you are looking at this subtract, right, you want the R0 here to here and the R4 here to here. You can do this by forwarding these two instructions. And let's actually go to the benefit first. Right? The benefit here is no stalling. Right? So your processor is fast again. But let's go through how we can actually do this by
I'm gonna go through one example with this particular code again. Right? You add, multiply, and subtract. Say the add is here. What was that? R1 plus R2 into R0. So R1 plus R2 into R0 is in this memory stage. And then the multiply, R0 multiplied by R6 right into R4. And over here in the decode, right, you would do R0 minus R4 right to R7. So how many dependency that let's say this is instruction n minus 1 and n minus 2. So sorry. Sorry. So for instruction n minus 2, for the two operands R0 and R4, where do I get R0? Oh, it is n plus 1, n plus 2, it is n minus 1. Where do we get R4 from? Can I get that from the register file? Can I get R4 from here? So I guess that's option one. Option 1. Can I get R4 from here? This is option 2. Can I get R4 from here? That's option 3. And can I get R4 from here? That's option 4. Which option do I get the correct R4 from? From the execute, right? So basically, this is the correct option. So what you want to do here is the R4 that go into this mux, right? Go into this logic so that you can feed R4 into the adder. Has to be from the execute. So now let me change, oops, sorry. Touchpad. So how about R0? Can I get R0 from option 1? Or here, R0 from option 2? Here, 0 from option 3, and here 0 from option 4. Which option do I get it from? Which one? From the execute, from the memory, or from the write back, or from the register files itself? Now it should be from option 3, right? Which is this one, because you are basically computing the new version of R0. I have not committed back. I have not write R0 back to the register files yet. So this R0 has to come all the way from here through here. So this is the correct R0, right? In this way, the next cycle, I can basically move this to here. This get moved to here, and this instruction get moved to here. This one retire. Whenever I said retire, right? It means that I finish running that instruction. Okay. So, any questions about data forwarding? มีคำถามไหมคะสำหรับ data forwarding? So basically with this, right, most instructions are kind of covered. In the next lecture, we'll kind of wrap up the data forwarding and now going into, okay, what do we do now if you have a branch, which means that you have to figure out which instruction we are fetching next. So in the next lecture, we'll switch gear a little bit and talk about branch misprediction. If you take undergraduate level
architecture class in Thailand before? In Thailand, this is, I would say, around the material that are going to be covered in the undergraduate level. If you have not, awesome. I hope you learn new things. If you took it before, I hope you again learn new things from this. Or if you have questions, we're gonna cover that, right? And feel free to ask me advanced questions. Before we leave today, anyone here haven't started assignment 1, the lab 1? If you haven't done so, please do it now. It's not hard, but it can be confusing. It can be confusing. So, before, there's one quick thing. The review number 1 is due this Friday. For those of you who submit, great job actually, and awesome. Thank you so much for submitting early. For those of you who still have to work on it, don't forget it's due this Friday. And now I'm gonna open up the lecture hours for the rest of the time to assignment 1, lab 1. Any question? มีคำถามเกี่ยวกับ lab 1 เพิ่มไหมครับ อย่างที่ผมบอกผมเก็บไว้ มันจะมีประมาณครึ่งชั่วโมงท้ายมีคำถาม lab 1 ไหม มีเพิ่มจากตอนบ่ายโมงที่มีถามกันอยู่เพิ่มไหมครับ หรือว่าจะสลบกันแล้วไหวไหมทุกคน มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเลคเชอร์หรือคำถามเกี่ยวกับอะไรกับ lab 1 อะไรถามได้เลยตอนนี้นะครับ เงียบมากเลยทุกคนยังอยู่กันหรือเปล่า ฮัลโหลเดี๋ยวผมหลุด นั่ง เอ๊ะ ดู อยู่กัน ครับนั่งดูครับ โอเค ตกใจผมกลัวเน็ตหลุดมากเลย มีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ อาจารย์ลองไล่โฟในเชลดอทซีให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าสมมติว่า ได้เลย shell.c เนาะอันนี้หมายถึงอันนี้ใช่ป่ะครับ ใช่ครับ เห็นจอไหมโอเคเดี๋ยวค่อยๆไล่เนาะเดี๋ยวผมขอนิดนึงก่อนพอดีเดี๋ยวพอดีผมขอสกรีนแคปนิดนึงทางพี่ๆที่เป็นแอดมินเขาบอกให้ส่งก็เดี๋ยวต้องเก็บไปก่อนเดี๋ยวเขาบอกผมไม่สอน ก็คืออันนี้กลับมาจอเดิมเนาะที่เป็น shell.c อันแรกสุดมันเป็นการ define ว่า region ของแต่ละจุดใน main memory เนี่ยอันไหนเป็นของใครอันนี้เป็นอันไหนเป็นของใครอันนี้ที่เป็น data เนี่ยเอาไว้เก็บข้อมูลเวลาแบบ load store เนาะ load store ก็จะอยู่ใน region เนี่ย region ตั้งแต่0 ขึ้นไปเรื่อยๆขนาดของ data เท่ากับเท่านี้ถ้ามันอยู่นอก region นี้แปลว่ามีอะไรผิดพลาดแหละ text เนี่ยคือเป็นส่วนโค้ดของเราเป็น assembly code ของเราก็คือเวลาเรารันโปรแกรมปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มจาก40000แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ stack เนี่ยเป็นส่วนของเอาไว้พวกเวลา function call มันก็จะเป็นใช้ที่ใน stack ส่วน k ที่ขึ้นต้นด้วย k เนี่ยเกี่ยวกับ kernel ถ้าผมอันนี้ผมไม่ 100% ผมขอไปเช็คอีกทีแต่ผมถ้าจำไม่ผิดจริงๆมันคือ kernel เนาะแล้วก็ก่อนที่ผมจะไป shell.c ผมขอ cover shell.h ก่อนได้ไหมครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันต้องเริ่มจาก shell.h อะนิดนึงนะใช่ครับ เห็นจอใช่ไหมครับ เห็นครับ แรกที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือ CPU state เนี่ยเป็น state ของ CPU มีสองตัวแปรหลักๆถ้าเราดูโค้ด type def struct เนี่ยมีไว้ทำอะไร type def struct type def มันคือ already declare ชนิดตัวแปรใหม่ใช่ไหม
อันนี้คือเรา declare ว่าเป็น struct ใหม่ใน C ชื่อ CPU state ใน CPU state มีตัวแปรข้างในย่อยๆอีก3อันแรกคือโปรแกรม counter เป็น32 bit integer unsigned ตัวแปรที่2คือ register ผมจะตั้งชื่อว่า regs register เนี่ยนี่คือ register file ของเรา แล้วก็ MIP register file มี32ตัวเห็นไหมมัน define ไว้ว่า32ตัวแล้วอันสุดท้ายใช้กับสำหรับ multiply กับ divide ก็คือเป็น high กับ low ถ้าเราไปดูที่ไอ้ manual ที่เดี๋ยวผมจะโชว์ในนี้เนาะ manual ในเนี้ย ถ้าเราไปดูใน MIPS R4000 นะมันจะบอกว่า high กับ low เนี่ยแก้ต้องทำอะไรบ้างเวลาจะเจอ multiply กับ divide แล้วอันเนี้ย struct อันเนี้ยชื่อ CPU state แล้วผม declare CPU state ออกมา2ตัวแปรชื่อ current กับ next อันนี้ตามทันหรือเปล่าคือตอนนี้ผมมี struct 2อันนึงคือ current state อันนึงคือ next state ใน current state มี PC มี register file แล้วก็มี high low next state ก็มี PC register file แล้วก็ high low ทำทันปะครับ นั่นครับ โอเคเสร็จแล้วไงต่อในนี้ก็มี memory region เนาะแล้วก็ memory region เนี่ยมันก็จริงๆมันไม่ได้อะไรมากหรอกมันเป็นการ declare region ของ main memory จากที่เรา define ไว้ตรงเนี้ยเพื่อความสะดวกเวลาเราโปรแกรมเฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่บอกว่ามันจะเริ่มมาจาก address ไหนจนถึงตรงไหนขนาดเท่าไหร่นั่นเองแล้วเราก็ define ให้มันเป็น array mem region เนี่ยตอนเรา initialize โปรแกรมมันก็จะallocate region สำหรับtext ก็คือโปรแกรมเราสำหรับ data สำหรับ stack แล้วก็เป็นของ kernel มันก็จะ declare มาให้แล้วในเนี้ยอย่างที่บอกเรามี CPU state 2อันเนาะ current state กับ next state แล้วไอ้ bit เนี้ยก็คือถ้าเป็นมันคือ run 0 กับ 1อันนึง run อันนึง pause เอาไว้แบบเพื่อใส่เข้าไปใน shell instruction เขาคือมันจะเป็น counter ตัวหนึ่งที่บอกว่าเรารันไปกี่ instruction แล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็ตามชื่อแล้วมี2ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ memory อันแรกคือ memory 32 memory 32เวลา call ฟังก์ชันเนี้ยมัน input คือ address แล้วมันจะให้ค่าที่อยู่ที่ address นี้มาให้คือมันจะ return ค่าที่ address นั้น input ของมันคือ address เท่านั้นเองนี่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมันก็แค่จะไปเช็ค memory region แล้วก็ดู address ถูกหรือเปล่าแล้วเสร็จแล้วก็ return address ที่เราขอเนาะขึ้นอยู่กับ memory region ตามนี้เลยแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นคล้ายๆกับ read แหละแต่อันนี้เป็น write ก็คือเราให้ address กับ value ไปมันจะไปเขียนทับค่านั้นที่ address เนี่ยแล้วก็เนี่ยเหมือนกันก็มันก็เช็ค memory region แล้วค่อย return เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น help คือถ้าเราพิมพ์ว่า help เนี่ยมันจะบอกว่าโปรแกรมเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็ go สั่ง go คือสั่งรันโปรแกรมแล้วก็ run n run 10ก็คือรันไป10 line dump เนี่ยมันจะ dump register file data ว่า register ของปัจจุบัน current state เนี่ยมีค่าเท่าไหร่บ้าง dump คือ dump memory จาก address low ไป high แล้วอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของโปรแกรมเราที่เราไม่ต้องแก้อะไรคือไฟล์นี้เราไม่ต้องไปแก้อะไรเลยใน shell.c เนี่ยนี่คือฟังก์ชันหลักทุก cycle สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอย่างแรกคือ process instruction อันนี้คือสิ่งที่น้องทุกคนจะต้องเป็นคน implement process instruction นั่นก็คือการเปลี่ยน architecture state 1ให้กลายเป็น2ก็คือ run instruction นั่นแหละพอเรา run เสร็จปั๊บใน process instruction ในเนี้ยมันจะอัปเดต next state สำหรับตัวที่ต้องทำอย่างเช่นเราเอา R0 บวกเอา R0 บวก R1 แล้วเขียนเข้าไปใน R2 ในกรณีนี้ next state dot range ตัวที่เป็น R2 มันจะต้องถูกอัปเดตกลายเป็น R0 บวก R1 แต่แล้วมันก็เพิ่ม instruction เขาแล้วก็ repeat จบ run จะกี่ cycle ก็ว่าไปเพราะว่าไอ้ฟังก์ชัน run เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่ loop นี่เลย loop ไปเรื่อยๆแล้วก็สั่ง cycle ไปเรื่อยๆจนเราเจอ syscall แล้วก็ break ออกมาเท่านั้นเองอันนี้ก็คำสั่ง go ก็คือ run ไปเรื่อยๆจน simulate ไปจนมัน halt ไปเองคือ run bit เนี่ยถ้าเป็น1มันจะ run ถ้าเป็น0มันจะหยุด
ให้ดูกันนะนี่เวลาเรา initialize เนี่ยอันนี้คือเวลาเราเริ่ม simulation เนี่ยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเราก็โหลดโปรแกรมก่อนเอาโหลดโปรแกรมเข้ามาตึ๊บใช่ไหมแล้วก็จะมีฟังก์ชันชื่อโหลดโปรแกรมเดี๋ยวขอ search ก่อนเอามันก็จะไปโหลดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็เปิดไฟล์พอเปิดไฟล์เสร็จปั๊บอ่ะมันก็จะสแกนไฟล์ทีละบรรทัดเข้าไปแล้วเขียนเข้าไปตั้งแต่ทำ mem write 32อ่ะตั้งแต่ mem text start ใช่ไหมไปเรื่อยๆจบไฟล์แล้วมันก็จะเซตโปรแกรม counter ไปที่ mem text start เพราะว่านี่คือบรรทัดแรกของโปรแกรมเท่านั้นเลยแล้วก็พอโหลดโปรแกรมเสร็จเราก็พร้อมรันพอโหลดโปรแกรมเสร็จก็พร้อมรันหรือจริงๆมันก็มีแค่นี้ครับมีคำถามหรือเปล่าจากตัวนี้พอนี่จบไปละเมนฟังก์ชันมันก็ไม่มีอะไรมันก็ initialize ใช่ไหม initialize เสร็จใส่ argument เป็นไฟล์ที่เราจะเปิดพอเปิดเสร็จปั๊บก็สั่ง get command เนี่ยมันก็จะเช็คว่า command ที่เราใส่เข้าไปมีอะไรบ้างอ่านหรือ go หรือ help อะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็น go ก็ไปเลยอะไรก็ว่าไปyes and no แล้วกันนะครับคือมีคำถามว่า can I make PC to start at something else other than address ตรงนั้นคือ address ตรงนั้นมันจะเป็นบรรทัดแรกของโปรแกรมเนาะถ้าเราจะแก้แต่มันจะทำให้โปรแกรมรันแล้วผิดนะแต่ถ้าเราจะแก้เนี่ยแก้ได้แต่คือขอให้ make sure ว่าน้องต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนิดนึงก็คือ mem text start เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนจากพอเรา initialize นี่เป็นฟังก์ชันชื่อ initialize โหลดโปรแกรมเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจากตรงนี้ไปเป็นแบบอะไรเดียได้คือ PC มันก็จะจิ้มไปที่ตรงนั้นเสร็จแล้วมันก็จะไม่รู้ว่าเอาไงต่อแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ก็คือมันก็เป็นซิมูเลเตอร์ครับซิมูเลเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่โปรเซสเซอร์จริงๆคือเราเขียนโปรแกรมเพื่อมาซิมูเลตฮาร์ดแวร์เพื่อมาจำลองฮาร์ดแวร์เนาะโอเคตอบคำถามเมื่อกี้ได้ตอบคำถามไปหรือเปล่าผมกลัวไม่เคลียร์ไงว่าถ้าแก้เนี่ยแก้ได้แล้วแบบมันแก้ได้แต่ว่าโปรแกรมมันจะผิดถ้าจะแก้ให้โปรแกรมกลับมาถูกใหม่มันต้องซัพพอร์ตอะไรหลายอย่างอย่างเช่นถ้าทำ multi threading เราจะเก็บ PC 2 ตัวจะเก็บยังไงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็เป็นคลาสโปรเจกต์ที่ดีถ้าใครอยากทำพูดตรงๆเลยครับขอบคุณครับครับตรง initial นี่คือมันใส่ input file ได้หลายอันใช่ไหมครับก็คือแบบว่าแบบใส่เข้าไปได้ครั้งละหลายโปรแกรมแล้วทีนี้ตัวตัวเริ่มอะครับไอ้ mem text start อะครับมันจะเป็นของไอ้โปรแกรมสุดท้ายใช่ไหมครับที่ใส่เข้าไปmem text start เดี๋ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะรันหลายๆโปรแกรมอย่างเงี้ยในโค้ดตรงเนี้ยครับคือมันใส่ได้หลายโปรแกรมแต่เราก็สั่งรันได้หลายโปรแกรมพร้อมๆกันแต่เราไอ mem text start เนี่ยมันเป็นพาร์ทหนึ่งของตรงเนี้ยพาร์ทหนึ่งของฟังก์ชัน call อันเนี้ยฮะซึ่งถ้าเราดูไปที่ฟังก์ชันที่ชื่อโหลดโปรแกรมใช่ไหมมันจะเป็นการโหลดโปรแกรมใหม่เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปที่เดิมแต่ว่ามันจะทำ mem text start อะไรเหมือนเดิมเก็ตป่าวะคือมันจะรันทีละโปรแกรมใช่ไหมครับมันจะรันทีละโปรแกรมถ้าเราใส่ไปหลายโปรแกรมแต่เพื่อ sanity check ผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ใส่หลายโปรแกรมพร้อมกันเพราะว่าเวลาเทสทีละโปรแกรมมันเช็คบั๊กง่ายกว่าเยอะมากมีคำถามเพิ่มไหมครับขอไปเช็คดูในนี้เผื่อมีใครพิมพ์อะไรมาในแชท
มีน้องคนไหนมีคำถามเพิ่มไหมครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอเซฟตัว presentation ไว้ก่อนจะได้โพสต์ได้ มีอาจจะไม่ใช่คำถามแต่เป็นปัญหาครับตอนผมรัน ASM to hex ในบางโค้ดเช่นBR test 0อะไรเงี้ยครับเหมือนกับมันจะ error มาที่สุดท้ายไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่บอกว่าไอ้ immediate data มัน out of range มันเป็น negative อะไรเงี้ยไม่รู้ว่า assembly มันคล้ายๆกับบิตซ้ายสุดมันเป็น1แล้วมันก็คิดว่าเป็น negative แล้วมันบอกว่าไม่รับ negative อะไรประมาณนี้ครับขอส่ง forward ตัวนี้มาให้หน่อยได้ไหมครับว่ารันแล้วออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมช่วยดูให้ในอีเมลเพราะว่าผมว่าอาจจะต้องดูนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ครับแล้วตรงชื่อตัวแปรที่มันตรง address ที่มันเป็นชื่อตัวแปรครับ อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันต้องไปอ่านที่ address ไหนไปทำที่ address ไหนยังไงนะครับแบบในไฟล์อย่างในไฟล์ input ตัวแรกครับตัว add iu ครับใน add iu ตัว assembler มันจะเป็นคนจัดการให้เราครับตัวเวลาเรารัน asm to hex มันจะแปลงให้เรามันจะแปลงเป็นเลข address ใช่ไหมครับมันจะแปลงเป็นเลขให้เราไม่ต้องห่วงอันนั้นเดี๋ยวมันจัดการให้โอเคครับอาจารย์ครับ ครับการเรื่องทำโปรเจกต์อะครับครับอาจารย์มีไอเดียอะไรที่แนะนำเกี่ยวกับโปรเจกต์ไหมครับเป็นคำถาม Open End สุดยอดมากน้องทำอย่างตอนอยู่วิทย์เทคมีโปรเจกต์อะไรชอบทำหรือว่าตอน undergrad มีโปรเจกต์อะไรชอบทำนะครับเป็นคำถามกว้างกลับไป น้องจะงงถามกว้างมากอาจารย์ต้องการอะไรจากผมเอาไงดีเอางี้เดี๋ยวผมเขียน sample project มาแล้วโพสต์เข้าไปใน Canvas อย่างนี้ดีไหมครับผมโอเคน่าจะดีกว่าเนาะน่าจะเผื่อช่วยเป็นไอเดียให้แล้วก็ลองคิดว่าอย่างนี้ได้ไหมอย่างนั้นได้ไหมแล้วก็อย่าสมมุติถ้าแบบอยากจะอินทิเกรตอะไรกับรีเสิร์ชที่ทำอยู่หรืออะไรเงี้ยเราคุยกันได้นะอันนี้คือผมแนะนำว่าอีเมลมาเช็คเลยว่าแบบเนี่ยผมทำรีเสิร์ชประมาณนี้อยู่อาจารย์มีความเห็นไหมว่ามันเอาพาร์ทไหนของโปรเจกต์มาแอพพลายอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยคือผมจะยินดีมากๆเลยที่จะแบบทำเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะทำเอฟฟอร์ตครั้งเดียวแล้วได้ประโยชน์2 ทางโอเคเดี๋ยวก็ปิดแชทจอเดี๋ยว stop recording ก่อนน้องคนนี้กด recording รบกวนกด stop แล้วส่งใครก็ได้ขอร้อง